Hari gini batuknya kayak gitu sih, kayak ada aturannya. Hah? Iya, Apaan emang batuk ada aturannya? ada. Kamu belum tahu ya? Belum. Emang gimana? Iya, kan batuk mesin itu banyak ngeluarin virus ya sama kuman. Nah, makanya pakai tisu buat nutup hidung sama mulut. Gimana cara pakai tisunya? Tutup aja langsung hidung sama mulutnya pada saat batuk dan bersin. Iya. Soalnya nih pada tangan-tangan itu kan kalau nutup pakai tangan banyak kuman-kuman sama virus nih di sini. Terus kamu megang ke orang lain, tangan orang, megang makanan, nanti masuk deh ke mulut, ke makan jadi virus ini sakit. Terus gimana nih kalau misalnya aku lagi di jalan kan nggak ada tisu Nih nih? ada cara kedua, pakai lengan, nih lengan tangan di bagian dalam. Kayak gini nih. Kayak gitu. Cara beretika yang kedua. Iya, nah, seperti itu. Kamu kenapa sih dari tadi batuk-batuk sama bersin terus? Iya nih dari kemarin sakit tenggorokan, gatel sama bersin terus lagi nggak enak badan. Makanya cara yang ketiga pakai masker pada saat batuk dan bersin. Masker, Iya. pakainya gimana gini ya? Ya, masukin. Jangan lupa nih bagian ininya diketing, hidung ditekan, kayak gitu. Ya. Makasih banyak ya udah dikasih tahu. Jangan lupa nanti kasih tahu teman-teman yang lain ya. Kalau sakit itu pakai masker. Oke siap. Makasih ya Teh Fitri Ya, ya. sama-sama.